Ok, ntawm no yog Hli Nra Production yuav rov qab los thaij ib qho video tso rau YouTube rau nej cov zoo phooj zoo ywg nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws Australia, teb chaws Fab Kis, uas nej kuj xav xav pom tias ntawm kuv kev noj nyob li cas thiab peb tej zej peb tej zos zoo li cas no yom. Ntawm no yog kuv tawm los rau sab Milwaukee, uas lawv cav cav tias Milwaukee muaj muaj mob no yom. Milwaukee los mus rau ntawm peb nroog Appleton. Ces tam sim no los ntawm Milwaukee los rau lub zos no hu ua Fodula, los li 30 nas this los txog lub Fodula no. Ces Fodula no rau nram peb zos yog 50 nas this thiab. Ces dhau Fodula no ces mus txog rau lub zos Ashka. Ces Ashka tag ces pais rau Nina, ces Nina tag ces pais rau Menasha. Ces Menasha tag ces mas txog kiag Appleton na yom. Ces mus ntawm peb Appleton mus rau Green Bay yog mus 30 nas this kev thiab, kev tsheb thiab. Ces yog li ntawd peb txoj kev teb chaws no ces nws zoo li no no yom. Ces txoj kev no kuj yog txoj kev 41, peb hu ua kev Highway 41 no. Txoj kev no ces nws puas plhaws puag tom peb cov Hmoob nyob ces nyob coob ces nyob rau Green Bay los rau Appleton, Ashka, Fodula no muaj Hmoob tsawg tsawg. Ces los mus rau Milwaukee, ces dhau Milwaukee no ces pais rau Chicago lawm thiab yom. Ces txoj kev no ces kuj los mus hla li ntawd na yom. Peb hnub no peb cov niam tub yuav rov qab los rau ntawm kuv tsev ces tus tsav tsheb no kuj yog kuv tus ntxhais hlob, kuv tus ntxhais nrab los tim New York los na yom. Tus no yog kuv tus ntxhais nrab los tim New York los. Ces nws mus tau ob peb xyoos no nws kuj rov qab los, hauj lwm kuj slow lawm thiab ces nws kuj rov qab los saib peb, los saib kuv thiab saib sawv daws rau hauv zos no thiab. Ces dhau no nws kuj yuav pais rau sab California mus saib kuv tus tub thiab tus nyab nkawd rau sab nrad thiab. Ces nws mam ho rov qab los mus rau tim nws lub tsev nyob tim New York thiab na yom. Ces teb chaws no ces kev noj nyob ces yog hauj lwm nyob qhov twg ces mus nyob qhov ntawd li lawm na. Ces yog ntawm ib leeg twg nyob ib qho. Ces kuv cov me nyuam ces kuj yog hais tias ib tug nyob ib qho thiab yom, ib tug nyob California, ob tug kuj nyob rau Milwaukee, ces ib tug nyob rau New York, ib tug kuj nyob rau puag tim Boston, ces ib tug kuj nyob rau hauv zos thiab na yom. Ces yuav mus ib qho los yeej yog tias caij nyoob hoom thiab caij tsheb xwb. Yog li ntawd, lam muab thaij thaij rau hauv YouTube no rau nej tau paub hais tias peb kev noj nyob nyob teb chaws no na yom. Cov nyob teb chaws no ces nej yeej paub paub hais tias peb noj nyob nyob li cas, ces nej tsis saib los tsis ua li cas no, yog kuv thaij rau cov phooj ywg nyob txawv teb chaws saib hais tias nej xav pom tias peb teb chaws no kev mus los ntawm peb tej qab zej tsib taug zoo li cas xwb. Ntawm no yog peb tej zej tej zos Hmoob nyob na, ces nws zoo li no xwb. Peb cov kev tim no ces ncaj ncaj li no xwb, tsis nkhaus li no yom. Yog tias nej cov phooj ywg nyob teb chaws no nej ho nrog saib no los ua tsaug thiab. Ho yog nej hais tias kuv thaij li no xwb nej tsis saib no los tsis ua li cas thiab. Hnub tso tej qho nej ib txwm saib saib los lawm ces no, mab yam npab npaum txhob tham luag, mam hais rau YouTube. Ces ob tug me nyuam tham tham lus no kuj yog kuv ob tug xeeb ntxwv los puag nram qab teb los saib kuv thiab na yom. Mus lawm ntev ntev ces kuv nco ces kuj tau rov qab los saib tsev thiab. Li ntawd ces kuj tham tham lus rau saum no los thov sawv daws ho zam txim thiab. Kuv hnub no los tshav tshav ntuj kawg nkaus na. Lub sij hawm no mas pob kws txij nkaus duav txij nkaus qhov tso tag li lawm na yom. Tshav ntuj kawg nkaus li teb chaws no ces peb caij tsheb no ces yeej tsis muaj ib lub tsheb maiv, tsis muaj ib lub tsheb mos taus nyob qhov twg khiav li na. Tsheb loj li tsheb loj xwb na. Ces coj yus vem mam mam ua no tso. Teb chaws no yog lawv yuav thauj ib co quav nyab li no ces lawv yeej vov zoo zoo li no kom tsis pub ya rau qhov twg na. Lub tsheb no lub tsheb thauj yog zaub nyuj. peb cia siab hais tias nej cov nyob deb deb es nej hais tias peb teb chaws zoo li cas no nej noj noob tsis pom qab piav rau nej na yom. Ces tej sij hawm taug kev li no thiab muaj tus tsav tsheb lawm ces thiaj tau muab thaij los rau nej saib. Saib na, teb chaws no ces zoo no xwb. Tsov tom tej no zoo no nej saib na. Tej zaum nej cov nyob teb chaws no ces nej pom ces nej tias, o, li no xwb tseem thaij tso YouTube thiab. Tiam sis cov nyob rau toj siab mas lawv kuj xav xav pom kawg tias, nej nyob teb chaws tim ub zoo li cas? Nej nyob lub teb chaws Amelikas hnov lawv cav cav xwb zoo li cas na? Es peb xav pom, lawv kuj xav pom los hauv YouTube ces yeej muaj ntau kawg los lawv kuj tsis paub tias qhov twg yog qhov twg thiab yom. Ces yog ntawd thov nej zam txim thiab es kuv thiaj muab thaij tso rau kuv tus, kuv tus ces kuv twb pais khw xa nas ntau ntau rau lawv ces lawv twb paub ces lawv twb caum caum kuv. Ces lawv tias koj pais ces